¿Qué tal, Kitsune? Sean bienvenidos aquí a una nueva reacción al canal. Esta vez no traje una reacción de caricaturas o alguna serie, sino de, más dicho, una película llamada Samsung Freedom. Esta película, tal cual en este año, acabó de salir en Estados Unidos. Se estrenó en Estados Unidos, fue la primera vez que vio la luz hasta después de cuántos años, porque realmente pues esta película pasó por una polémica con Disney, que pues no la quiso sacar a cines, no, porque tal cual esta película se grabó desde el 2018, pero Disney dijo que no, no la sacas y te callas, porque realmente pues esta película era de Fox, pero como sabemos, Fox fue comprada por la cadena del ratón y pues pasó a ser todos los derechos de Fox pues a Disney. Tal cual pues su director que decidió sacarla con otro estudio llamado Estudio Ángel. Estudio Ángel llevó a Samsung Freedom a la luz este año, este 2023 salió. Primero, como les digo, se estrenó en Estados Unidos. Y sí, eh, Samsung Freedom va a estrenarse tanto en México el 31 de agosto y en otros países no sé cuándo. Pero yo sí la voy a ir a ver porque realmente Samsung Freedom sí es una película que valga la pena. Es una película que tal cual tiene pues mis respetos. Porque esta película tal cual solo con su tráiler te deja impactado. Eh, y ahorita voy a reaccionar a ahora una película, a una música de la misma película que es de Justin Jisoo, que es, pues no tiene nombre, no sé cómo se llama realmente, pero es de Samsung Freedom, Sonido en Libertad. Esta reacción la quiero hacer porque esta película toca un tema muy sensible que todos tenemos que saber que está presente, pero realmente hay veces que no podemos ver la realidad tal cual porque pues hay otras problemillas o otras cosas que hace que salgamos de del despertar, se podría decir, porque realmente Samsung Freedom toca el tema sensible de la trata de menores y sí, es doloroso, pero es una realidad que todo el mundo vive, todo el mundo. Esta película espero que la vayan a ver este 31 de agosto, porque sí, yo sí la voy a ir a ver. Me llegó con el tráiler al corazón como no tienen ni idea. Y ahorita voy a reaccionar a Justin Jisoo y no sé cómo su canción me vaya a tocar mis fibras sensibles de mi ser. Y Kitsunes, les pido mucho perdón por los sonidos externos. Yo no puedo controlar los sonidos externos. Como ahorita el güey que está pasando ofreciendo su servicio de se compran eh, fierro viejo. O sea, no puedo, Kitsunes. Les pido una disculpa. Y bueno, a reaccionar a Justin Jisoo. Una canción que probablemente me haga llorar porque sí, he visto otros que reaccionan a esta canción y mueve sus fibras, pero no he visto su letra. Nada más he visto que reaccionan, pero yo voy a reaccionar a su letra, o sea, al video subtitulado. Les mando también pues un agradecimiento al creador de este video o al creador de la traducción de este canal, que es L. Hernández. Gracias, estoy ocupando tu contenido. Y espero que pues también te vaya muy bien en YouTube. Empecemos con la reacción de Justin Jisoo, que esperemos no chillar, porque pues dicen que la música es llegadora. La música te llega no por los ojos, sino por los oídos y toca el corazón. Em, pues empecemos. Obviamente, antes de seguir, terminamos de analizar la canción y el comentario se da al final. Todo lo que vaya a decir se da al final. ¿Ok? Si a veces sí habrá una pausa que otra en las reacciones para que comente un ligero dato, pero todo se da al final. ¿Ok? Todo.
esa frase en el tráiler me rompió. No, no, es triste porque el papá se confió. Uy, qué feo que el mundo es así. Y lo peor es que no, esto no es un guión escrito. Esto es realmente son anécdotas de la vida de el verdadero o la verdadera persona que salvó a los niños. Realmente esto sí se está basado en un hecho real. Y eso es muy, muy triste. Pero bueno, sigamos. Qué triste, ¿no? Qué feo. Y el padre regresó y cayó en desesperación. To always keep you close, holding on to hope. I'm heading towards your glow. Give me strength, give me strength. My love, I'm fighting to find you. Don't give up, don't give up. Soon I'll be beside you. All my faith to find my way to the light. All my strength to fight and open my eyes. Give me strength, give me strength. My love, my love, I'm fighting to find you. Don't give up, don't give up. Soon I'll be beside you. Find love in a hopeless time. Find hope in the hardest night. The darker sky, the brighter shines the light. Espérenme. Esto. Wow. Justin Quiso, qué hermoso cantas. Neta. Tienes una voz muy, muy, muy hermosa. Tienes tal cual una manera de cantar que hace que llegue a la fibra sensible del espectro. O sea, del ser de nosotros. Me erizó la piel, Kitsunes. Y eso es muy cierto. Hoy. Y esperen. Es que dice, mientras más oscuro el cielo, más brillante el resplandece la luz. Wow. No. To find my way through the night, find your peace of mind. I won't leave you behind.
Kitsune, sin palabras, para Justin Jisoo, tiene una voz muy excelente. La letra, no, la letra, la letra. La letra me dejó impactado. Impactado de formas muy cabronas. Porque realmente la letra no la escribió como para, ay, vamos a cantar una simple canción para una simple película, ¿no? No, la cantó de forma que entendiéramos nosotros que se está refiriendo esa letra a un papá desesperado por encontrar a su hijo, por encontrarlo con vida, por verlo otra vez y que esa tranquilidad vuelva hacia él, que esa angustia se quite y vuelva a tener en sus brazos a su hijo. Me dejó impactado, atónito y muy, muy erizado, tal cual, porque sí, me llegó hasta la piel, mi piel está erizada porque con esa voz de Justin, mira, qué hermosura. Y todavía la letra, que cuando la vas leyendo, te quedas atónito. Porque sí, el padre siempre va a tener fe para encontrar a su hijo, hasta en los lugares más oscuros. Y llegar otra vez con esa tranquilidad. Eso es bonito. Y sí, sí es cierto que dice la frase que entre más oscuro sea el cielo, más brillante es la luz. Porque sí, sí hay esos casos son reales y sí hay veces que, pues sí, sí. Ay, es que, ¿cómo lo digo? ¿Cómo lo digo? Sin ser tan directo. Hay veces que estos casos no se resuelven tan felices. No, a veces esa felicidad no está. ¿Por qué? Porque a veces, pues hay casos que nunca se encuentran. O hay veces que tal cual se encuentran, pero solo su cuerpo. Ya no, ya no es su hijo, es su cuerpo, nada más el cuerpo de su hijo. Y si entendieron eso, pues espero que lo entiendan, porque no quiero decirlo para que YouTube no nos tumbe o no me borra el video. Porque ahí ya saben cómo se pone sensible con a veces la forma que se habla. Y sí, es una realidad que se vive. Y no nada más un año, 2 años. Diariamente, en todo el mundo, en todos los países, esta realidad se vive. Niños perdidos, no se sabe dónde está, angustia hacia los padres, angustia hacia los hermanos, familia. Y cuando, sí, gracias a Dios, el niño se vuelve a encontrar con su padre vivo, es una felicidad. Y qué hermosa canción, qué hermosa letra. Y eso sería todo el comentario que voy a dar, porque Samsung Freedom va a ser una película de impacto y tal cual. Su música, esta música de Justin Jisoo, me dejó impactado. Me gustó y sí, nunca hay que perder la fe en nada. Porque esa oscuridad en algún momento se tiene que desvanecer. Y bueno, Kitsunes, esto sería toda la reacción hacia la música de Samsung Freedom de Justin Jisoo más dicho. Sería todo. Y espero que les guste. Le den like, lo compartan y se suscriban porque la verdad voy a traer más contenido, pero de poco en poco. Este contenido lo quise adelantar porque quise reaccionar a él. Ya tenía 2 días queriendo reaccionar a esta canción porque su letra decían que era muy impactante y muy llegadora y sí, sí es llegadora. Y te llega hasta la fibra más profunda del cerebro y de tu corazón. Con eso digo todo. Me despido, Kitsunes. Espero que estén muy bien, se encuentren bien, que tengan una linda y excelente madrugada, día y noche donde quiera que estén. Cuídense y recuerden siempre sonreír ante la oscuridad. Los quiero mucho, abrazos y nos vemos.